Jagwind i roraty. Napoczno sam trzeba od tego, co od świętej Katarzyny i świętego Andrzeja rachuje się Jagwind. Jak to w kalendarzu taki urządliwy czas 4 tydni jeszcze szkodzi godów przodzi Bożego Narodzenia. Godało się pierwej tak, i że święto Katarzyna Jagwind zabinduje, a za święty Andrzej wszystko poprawuje. Skuli tego, co Bilio trafił we ostatnie dni tydnia, ten całki liturgiczny rok mogę ci się napocząć od 27 listopada, aż do 3 grudnia. Napoczynił się ten Jagwind latość we najbliższą sobota zarodki po świętym Andrzeju. Jeszcze za blank starego pierwy ten czas, kiedy ludzie chcieli je doczkać przyjścia Chrystusa, napoczynął się bali i we 11 listopada. I bestuż też mianowali ten czas po łacinie Quadragesima Sancti Martini, a u nas we Polsce i sam na Śląsku 40. I obłazili go już od świętego Morcina. Ale welego Morcina wszystkie obżyrali się paszczoną gańsią, bo to przeca był ten ostatni dzień z korzy srogiego postu. Kejsi to i nowe jagwiętne niedziele odprawiali w czas rańca msze, mianowane roratami, co się wzięło taki kościelnej śpiewki, kiero napoczynała się słoweckami rorate kolei de super. Co idzie przetuplikować, spójrzcie rosa niebiosa. Na tych mszach rozżygało się te jagwiętne świeczki, ten zwyk wandluje się u nas chyba jeszcze od XIII wieku, a ze najsrokszą paradą te msze byli zawsze we wawelskiej katedrze. Rozżygało się w tym czas zawsze 7 jagwiętnych świecek, po jednej dla każdego, jak to się w tym czas mianowało, stanu. Mieli beztuż swoje świecki i podleraje je zapolali. No i przodzi król, za nim biskupy, znaczy się duchowieństwo, dalszy senatorzy, szlachta, ritery, za tym też mieszczanie i na ostatku wsiowe, znaczy się siodłoki. Dzisiaj są to ino 4 świecki, które wbodnięte, wstyrcone są w jakiś jagwiętny kranc. Tento niemiecki zwyk fligowany jest sam u nas na Śląsku więcej niż 160 lat. Na niektórych jagwiętnych świeckach nacechowane są wszystkie dni tydnia i gore sieje, ino aże do cechy nacajchnowali do tego dnia. Do tego już te szterowskie mądroki grefnie eklerują, i że pierwsza świecka to jest skuli tego, i że Pumbuczek już wyboczył Jadamowi i Ejwie jej grzechy. Ta, kiero rozżygo się we drugą niedziela, jest takim symbolem srogiej wiary dawniejszych patriarchów we Pumbuczkowy darek ziemi obiecanej. Trzecią zaś ma być gwoli uciechy króla Dawida, który festelnie fajrował święte przymierze. Blank ostatnią zaś świecka to jest skrony zmiarkowania tego wszystkiego, co nos naumieli proroki, które ogłoszali przyjście królestwa, pokoju i sprawiedliwości. I czasem jeszcze dopowiedzieć, i że za starego pierwy bezncałki jagwięt dmuchoce we Krakowie, a i we inszych jeszcze miastach, kaj byli fojermany, grali na trompetach z kisztego wołania Archanioła na ostatni dzień, na ostatni gierich, na sąd ostateczny. Wszystkie też stoli o to, co by nie tyrać, nie bakać na zogonie, bo wtedy mądre ludzie dawali tako egzorta. W to ziemia we jagwięt pruje, temu ona bez 3 lata choruje. Zahaltowane i sztopnięte byli wszystkie szrutowniki wiatroki, a i też nie robili wtedy szyniacek, wiesieli i inszych balangów. Teraz jest możność dziebko inaczej. Jest jedna ino we kościele srogo świecka, kiero zawdy jakiś ich zabrany, zadufany wesia biznesmen wysięgnie jego farze. No ale są zwyk jest herski, szykowny i te wstawanie w czas, pokiel jeszcze klara na niebo się nie wkulo, co by nie przyjść za niskoro do kościoła. I jest tyż tego nom wszystkim naisto potrza. A i te dziecka, jeszcze blanci do ostatka nie odsucone, ale deptają, tyrają ku kościołowi, bali we śniegu. A dla mnie dawniej jeszcze za bajta to najgryfniejsze byli te szykowniste lampecki roratnie. Bajslowało się w doma samuśkimu. Drug na faterę hilfnęli, ale ino zdziebko, bo to przeca było najważniejsze, co by samemu ci zrychtować taki lampion. A i że ze świeczkami w ten czas też było knap, to my za synków już po wszystkich świętych i po zaduszkach tyrali po cmentarzach i zbierali, sztaplowali ze grobów te wszystkie świeczki, które się jeszcze do imentu na kirchowach nie wykopcili, i kaj w nich jeszcze decko świeczki łostało.
Wyżynało się taki gryfny szimel ze papndekla, łopflostrowało się to wszystko roztomańtum bibulinum, wtykało się rań świecka i zapalono już od dźwierzy po mieszkaniu, smycyło się to aże do naszej Józefki. Gryfnie ci to naisto wyglądało, kiedy wszystkimi ulicoma szli bajtle, synki, dziołszki, a świecki migotali, blendowali z daleka, oby te świętojońskie roboczki, te świetliki. I ten słon świecki we kościele. Każdy nie skorzy bez sołki dzień wonią tą świecką. I nie trzeba było żadnej sztrofy od naszej katechetki, pani Kulicki, kieronom noska tymusu uczyła, ani od kapelonka szpunara, ebo dzióbka, bo my wszystkie szli ze uciechą, bo my to mieli radzi, bo to był naisto jeden ze najgryfniejszych dzieckowych zwyków. Teroski dziecka mają się lepsi, bo te jak wintowe lampecki idzie się bele hajlajstnuj, ojce bali nie poradzą dzieckom weklerować z kulicego, łazi się do kościoła z tymi świeckami, a jedna jest ino przy tym utropa. W to, kiery synek, kiero dziążka będą mieli ta lampecka gryfniejszo, bardziej chubno, zbytkowno i galantno. A ela toś też jakoś rok by da kukał z rańca o szaroku bez okno, za gardiną na tych bajtli, na tych roztomiłych najduchów, kiej będą depta do naszej Józefki mocka z kozi niźli tyrają zawdy do szuli. I tak zawdy, aże do godów, do gryfnego dzieciątka. Jest mamy ten nieskorny, chociaż nie tak blank i nie do ostatka łoszkliwy podzium. Ani do babskie lato, ani pierwsza zima. I pierronem wartko idzie Jagwin, kiedy napoczyno się tak, jak to nasze starki godali. Święto Katarzyna kruce potraciła, święty Andrzej znot, krzypki zawar przód. Znaczy się, śluz ze muzyką, ze balangowaniem, wszystkie uciechy idą wek. I można jeszcze ino taka jedna powiadaczka. Eli na świętego Andrzeja wiater i trzyma, to od Bożego Narodzenia będzie srogo zima. Oj, więc ploku.